Neli Ejang Restaurant pusi pu nangkokpo, Ejang Restaurant labangso adim along apor ateng pen alanglitum nangkehumri apor aphrangsi neli lam jaiji aphrang alanglitum aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo, kardom. Jasemet pet pini labangso press meet pusi pu nangkokpo, labangso press meet pi apotsi ingni pon nangkok ma pulo tangte, athepi alam abang ke lalo, patumi pen patumi dik alam ke. Jasemet pet patumi dik alam ke abang ke lalo je haladak Karbi Lo Charli Asong la Bokajan along keklem asong japo atum Dudu Colony, Dudu Colony la Lahorijan, Dudu Colony along alanglitum haladak isi ahormu ladak phere meme ahormu do pu amen pen alanglitum haladak visit damlo, alanglitum isi investigate haladak kedam ahut jasemet pet haladak arat atum penang an mumchoi akhei atum alanglitum aphan attack thuronglo. Ka-attack thurong along abang ke lalo je areng ahut tame inut banghini atum akeso dolo. Laso amen pen ilitum Karbi a-sentiment mate Karbi tangte Karbi pu amen en pensi tumi abang ke la areng kesovek abangphu atum ilitum aphan sitame nangthanlo, lapen penang an ladak song party dhorom abang chipupe pin pen KSA sitame KSA rophi dokok dolaplo, lapen KSA pen akaprek kaprek asong sitame tumi chingrumsi nelitum adim aloklong an humri damlo. Haladak adim aklong humri dam abang ke ketheng kechokvet atum aphan sitame longlo, lapen haladak jintu drugs abepar keklem vek, halabangso arni drugs do pu amen pen kebiji dam vek, areng ahu kapaso vek ahem along sitame nelitum tumi damlo. Halaso adim along dam pen abang ke ahem tharli nangji pusi penang an atum abang ke demand ponlo, hang ponlo, taram ponlo, lasi halaso ahem tharli nangji pu along abang ke ladak kedon vet kali. Lapen drugs abepar keklem vek abang ke Ohina Begum pusi alangliphan pachini ponlo, lapen alangli ahem asor Babu Malakar, alanglitum abang ke ladaksi drugs abepar klem ponlo. Lapen haladak penang an adon do, haladak adon do pen sitame alanglitum ahem abang ke prekjek, hadak CC camera sitame penang an do, 12-13 ta bak dokok CC camera sitame. Lapen abang ke haladak ahem tharli bom ahut sitame law and order atum sitame vanglo, law and OC, haladak OC atum sitame vanglo, OC atum pen sitame nelitum chingki chethanlo je jasemet pet nelitum ahin pen abang, Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang kipu ponji pu abang ke, longle alam kelong abang ke nelitum ta chechini pinak apotsi longle alam kelong abang ke law and order atum sitame penang an abang nangchijok dun uide si keme pusi haladak nelitum sitame alanglitum aphan than ponlo. Laso pen aphi magistrate atum sitame vanglo, alanglitum pulo je laso ahem jongsi tharli nangji pulo tangte nanglitum isi aron ateng pen alo nangpinon, nelitum laso ateng pen kam klempo pusi pulo. Si laso adim jongsi langdam pulo tangte lake jasemet pet aphrang ningkan 5-6 aphrang eviction tang adim, Dudu Colony pulo tangte madu ta chinilo, ningkan 3-5-6 aphrang eviction tang adim lo, sita non eviction det sitame non jongsi langdam pulo tangte haladak ke Karbi atum abang ke bang ingkoi kedam phere meme angdeng sito. Puthot latum chevang thusi haladak sitting pamelo non abang ke. Lasi nelitum abang pulo magistrate aphan abang, halabangso adim abang ke ahem non ma phalang no dak kali sitame latum abang ke jasemet pet non abang ke dolong lelo pusi alanglitum hang taram ponlo. Laso pen aphi DSP sir sitame vanglo, DSP sir sitame nelitum along cooperate dunsi hala Babu Malakar ahemtun atum aphan pen alanglitum adung arai don ni abang don thom ahem abang ke tumi nelitum eviction ponlonglo, alanglitum aphan dak pen toilo. Lapen non hejong neli kechingki long abang ke lalo je hormu hortar abang ke tumi chepon-et un-edet lang apotsi isi hini hormu hortar abang ke non puthot nangche-en thu pen kechepon thu pusi birta lo. Si neli ahin pen kipu ponji pu abang ke lalo, kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council atumsi chepari dengpon pensi haladak eviction asai sitame dengponlo apotsi non puthot sitame labangso a-location along eviction kedengpon thuji aphan sitame neli Karbi Anglong Autonomous Council mate akehai sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame choningri pon ingtung, puthot labangso adim along eviction keklem ponji aphansi. Lam. Silam ajing tu la non la Karbi Anglong alongri along mansi di keso mari deng patai patai areng keso tu pik lo, so sana di keso di. La tongda dam tum do. Ta haladak abang ke jasemet pen itum kethekdam long abang ke pilo, mane dead body kechevan tangho, mane suicide det tangho, mane lapuson tangho pusi ke-ong. Haladak abang ke itum abang ke damlo pulo tangte ake-safe ke thangta avelo. Mane hajira le choklem unno, security guard le klem unno, ma komane thekser ser abang pu nane hadak peon le klem unno sitame ake safe thangta avelo. Sitame non abangke ilitum alongri along abangke jasemet pet Karbi atum a-mentality abangke kanghon kajinso abang thektik. E jinso meme lole, e lason lole, e amuka lole pu amen pen. Jasemet pet laso adim along abangke Karbi atum sitame isi hini anuttin ma kali, ta isi hini a-Karbi atum akechokche do. Pi apot ma pulo tangte latum vangpo lease amen pen longle kipi. Lease amen pen jongsi longle pilo pulo tangte latum kechum ave kejun ave akenangsot apor ahut abangke latum PO PO pen tangka enchet enchet enchetpo. Jasemet pen mo last kapadu abangke longle abang latum capture detpo, amethang longle chiplang detpo, lapen PO PO pen abangke latum patta selampo, patta along ke ilitum amethang amonit ta kechokche do. Pi apotlo pulo tangte jasemet pet abangke latum fake patta pen amen pen pini patta selam ipo, ha kapejut ke latum along patta do thuko. Thangta klemnolo. Lasi pangmo pen nangli pulo Karbi atum methang alongri along ta pi apotsi reng ihu sonangkok kipilo pu abangke. Laso adim along jongsi pulo pulo tangte non hajong patumi dik hes tame methang amonit si reng kesolo. La pulo tangte neli kipudamji pu abangke akechokche abangke methang akhei atum adim aklong kepek. Non pi apotsi adim aklong kepek ma pulo tangte ladak non hejong eviction tang mati lake. Eviction tang adim lo pulo tangte dak ke totally si un pulo tangte Karbi ahem si ke-ong nangpo. Sita non abang angmum keding akhei atum ong munak lo. Hadak ke itum pini Karbi atum le bangpho bangthrok dam pulo tangte haladak ke pini si manthudetji la nangdeng si do. Lasi laso adim along ta komatne ladak ahet kachikrong a-background karchak abang komatne doma pusi neli kamatha dam. Athe jongsi ladak alangtum aphan adim aklong kipidun atum karchakdun abang jongsi ave pulo tangte latum vang pen direct dak hem chikimai lalo. Lasi non abangke kedamtang abang kedamtanglo ta kevangji lang arni abangke non abangke Karbi komatne areng sodak si Karbi atum dojoiji, komatne a-ingjir kopine areng sodun dak si ma pini pina alam kedodun kok si Karbi atum dojoiji pu abang enong ne dojoijilo. Athe Karbi atum ta non ke reset lo, lapen non ove kimi atum abangke Karbi atum ke kaiketa cherok tok longsi dolo. Cherok tok longsi dolo tumi isi Karbi atum isi unity dolo pu abangke tumi si thekdam longdaklo, je West pen, komatne ke Jirikindeng pen, komatne ke Hamren pen, mane ke Kheroni pen kevang atum ta tumi do. Lapen tumi jongsi langdam pote maximum 70 plus abangke gari la sitame nelitum dak pen kedam atum do. Lasi laso adim along jongsi langdam pulo tangte tumi asonson abangke nangke kopine asong le, nangke kopine dhorom le, nangke komatne party le pu kachipu kedamtang an lason dodo. Sa non abangke Karbi atum laso amo avelo. Tumi KSA ta ropli KSA dolaplo, kaprek kaprek hamphang asong sitame dolaplo. Non kevangji lang arni pen abangke komatne a-Karbi areng sodak si Karbi atum dojoiji pu abangke dojoijilo. Athe tumi sitame isi a-success kethekdam long abangke lalo, kethengvek abangphu atum aphan sitame sodak pen nelitum ingsai longlo, lapen laso pen aphi banghini aphan abangke alanglitum aphan law and order arideng sitame hodai dun longlo, lapen ahem arit sitame tumi abang phri longlo, isi a-success abangke. Lasi non abangke Karbi atum abangke Karbi areng sodak si Karbi atum dojoiji pu abangke lake dojoijilo. Karbi atum ta non ke mek pranglo, Karbi atum ta non ke theklo, Karbi atum ta chinilo, aron ateng alam chinilo, lapen law and order atum sitame penang an adim along jongsi nangchechokdun do pulo tangte law and order atum aphanta kopi arideng pensi itum kechingki kachethan pen alanglitum aphanta pineji ma halaso angdeng ta kopi a-act ma, kopi a-section ma, kopi alam ma abangke lake itum ta chinilo. Pusi tumi sitame penang an apor abangke law and order sitame nangpasiksak dun dun do. Si nelitum pulo longle alam kelong abangke nanglitum nangchejokdun nangne, lake nelitum ahima pinakpon nelitum angbong chingvai chingsai. Nanglitum a-duty pilo ma pulo tangte Assam Police ma, Nagaland Police ma. Nelitum ladak ke bang aso nangne Bangladeshi pen vangsi ladak drugs bepar klemsi dak nelitum ha areng ahum paso longsi nanglitum defend unthulang pu abangke lake nelitum chechak un-edetji pusi alanglitum aphanta nelitum tumi ningje ponlo. Kevangji lang arni sitame ilitum ke jasemet pet law and order pulo tangte penang an abangke itum kaphere longsi dokok kiti. Sitame non abangke kaphereji adorkar avelo. Akenangsot aron ateng pen dam nangji, aron ateng pen dam pulo tangte law and order aphanta kaphere nangji akenangsot ave. Lalo, lasi non kevangji lang arni pen abangke Karbi atum ke non ke mek pranglo, Karbi atum konatne kopine adim along jongsi akesiksak dokok, ma komatne kaphere meme ang ang dokok pulo tangte jasemet pet neli pu alam avelo, majok aphan le birta dachok, ma neli aphan det le nang birta dachok, halaso adim along abangke kengkam chijor bi aphan abangke kaike sitame lake ready longsi dolo, lalo.